Okay, nyadi syukur ngagai Tuhan laban kitai ulih sama-sama ngadap Tuhan seati serunding sama ngangkatka keluarga, ngangkatka gerija, ngangkatka bansa enggau menua kitai ngagai Tuhan. Amen. Walaupun kitai nadai entu mayuh tang kitai besyukur mega pechaya Tuhan bisi penyertai lalu enggau kitai. Okay, nyadi sebedau kitai start dalam puji enggau sembah, manah kitai meremik sekejap besampi nyerahka gempuru kitai minta iring Roh Kudus Tuhan. Tuhan awak ke Tuhan ti nyertai mimpin semua pengawa kitai malam tu. Okay, nyadi lagi aku ngiring kitai dalam sampi bedau kitai masuk dalam pujian enggau penyembahan ti iti lagu bai kitai. Okay, kitai meremi agi aku ngiring kitai dalam sampi. Haleluya Tuhan Allah Taala Apai kami di surga, kami meri syukur puji terima kasih ke nuan. Lebih ngan jadi speaker tu lebih. Terima kasih ke sempatan enggau peluang ti diberi nuan agi tiap iku kami malam tu taja kami jauh ari pangan diri ba rumah kami empu tang dalam sampi kami nyadi siti ngagai nuan. Tuhan kami besampi nyerahka gempuru kami tu ari pun tengah enggau pengambis iya agi hadirat nuan. Kami minta Tuhan awakka Roh Kudus nuan campur tangan lebih agi awakka utai dikena kami gempuru tu. Kitai neku nanggur kami, awakka kami ulih ngampir semak agi ngagai kuasa pengasih Nuan ngagai hadirat Nuan. Apai di serega aku besampi, awakka line internet kami mega nadai neku nanggur. Besampi mega ke semua raban ti bedau ulih masuk Tuhan, besampi ti enda ulih enggau kami mega, kami nyerah jari Nuan awakka pengasih Nuan, awakka Roh Kudus Nuan ngelawa sida iya lemai tu ngingatka sida Nuan meh Tuhan, Nuan meh Raja. Ingatka bansa enggau menua kami lebih agi enda lama da kami bisi mayuh pekara deka dibai kami ngagai nuan malam tu. Nya alai Tuhan, ukur nuan mega ti ngiring aku empu Tuhan malam tu nadai kena penemu tang minta kuasa roh puji pujian datai ari nuan Tuhan ngelema dalam puji sembah kami awakka lagu nya Tuhan sebaka piring ti bebau rengut ngerindu ngelantangka ati nuan. Ari sembah kami te bendar. Oh kami nyembah nuan dalam roh bendar taja kami enda begulai tang awak ke dalam roh nyadi siti. Awak ke Roh Kudus nuan Tuhan melayani tiap iku kami malam tu. Nya alai ti kami ngasai ke uhh penyakit ngasai ke pemedis nama pun ari uhh segi tubuh enggau roh kami minta nuan Tuhan ngering ke kami. Nya alai Apai di surga terima kasih iring gempuru kami tu ari pun tengah enggau pengambis iya awak ke nama nuan dikemulia ke. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus kami nyerah enggau minta semua sampi tu. Amin. Amin. Nyadi kitai ka berengkah lagu nyadi aku share ka lagu kitai. Au nyadi lagu kitai enda mayuh uhh uhh sigi ti ja. Okay nyadi lagu ke mula kitai ati ko meh gaga au nyadi kitai sampi sama belagu. Haleluya. Taja pun mayuh cabaran ti dituntung kitai taun tu tang kitai gaga laban Tuhan nya enda ngelengka enda ninggalka kitai. Kitai mega datai ari pun taun suba kitai berunding uhh datai kena kitai ba ujung taun menempuh cabaran tang Tuhan laban Tuhan enggau kitai nyadi kitai ulih datai nyau pulus taun tu amen. Nyadi taja meh cabaran tang ati roh kitai gaga amen. Kitai belagu ati ku amat gaga. Ya, bisi ninga orang jaku. Bisi ninga? Hello, bisi ninga okey. Bisi, bisi. Atiku amat gaga, gaga enggau nuan Yesus. Tegal nuan selalu semaku. Atiku amat gaga, gaga enggau nuan Yesus. Tegal nuan panganku ti meruan. Ngangkat jari kananku, ngangkat jari kibaku, nyembah nuan pengabis ati. Ku rindu ke Tuhan Yesus, tegal Iya rindu ke aku, ku nyembah nuan Tuhan sepanjai umurku. Sekali baru atiku amat galau. Atiku amat gaga gaga enggau nuan Yesus. Ban nuan selalu semaku. Atiku amat gaga gaga enggau nuan Yesus. Tegal nuan pangan ku ti baru. Batu nyembah nuan Pengabis ati. Ku rindu ke Tuhan Yesus Gaya rindu ke aku Nyembah nuan Tuhan sepanjai hidup. Penyembah Tuhan. Nyembah nuan Tuhan sepanjai hidup. Penyembah Tuhan. Nyembah nuan Tuhan sepanjai hidup. Haleluya. Kita nyembah Tuhan sepanjai umur kita taja maya cabaran. Tang Jesus nya meh sulu ati kitai. Amen. Lalu kita terus enggau puji pantun kita kedua nya Jesus sulu atiku. Awak ke lagu tu mega sebagai sampi kita. Jesus nya meh sulu ati dalam hidup kita. Haleluya Jesus. Jesus sulu atiku Jesus ku tetap nitih ke nuan Menebusku ari dosaku Manegap pengarapku Diatu ku nemu Tetap hidup, tetap hidup. Taja dunya lenyau ku enda lengka nuan. Sama ku sulu atiku. Ku ka nyembah nuan belama-lama ya. Yesus sulu atiku sekali baru. Yesus sulu atiku. Yesus ku tetap nitih ke nuan. Nebusku ari dosaku. Menegak pengarapku demi Tuhanku. Tetap hidup, tetap hidup. Taja dunya lenyau enda engka nuan. Nama ku sulu atiku. Ku ka nyembah nuan belama-lama ya. Tetap rindu, tetap rindu, tetap rindu. Taja nya lenyau ku enda rega nuan. Nama ku sulu atiku. Ku ka nyembah nuan belama-lama ya. Ku ka nyembah, ku ka nyembah nuan belama-lama ya. Ku ka nyembah, ku ka nyembah nuan belama-lama ya. Ka nyembah Tuhan belama ya. Yesus Lala sandaya rabasilo kami ka nyembah Tuhan belama ya. Yesus Kristus ati. Yeah, haleluya. Ku deka nuan selalu nyertai ku Tuhan. Apai di serega kami deka nuan selalu nyertai kami dini pun endur kami diau. Apa pun keadaan kami, kami deka nuan nyertai kami. Kami nemu nuan enda ngelengka kami sepanjai taun tu nuan nyertai kami. Dan seterusnya Tuhan, kami deka mega nuan nyertai kami sebarang maya enggau sebarang endur sebarang alai kami deka nuan nyertai kami. Haleluya. Kitai terus nyembah Tuhan enggau lagu ku deka nuan selalu nyereta tu. Awak ke lagu tu nyadi ke doa kitai sampi enggau pengakuan kitai ngagai Tuhan. Haleluya Yesus. Deka nuan selalu nyertai ku sepanjang hidupku tiap sitak seputku. Ku deka nuan selalu nyertai ku. Sebarang angai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiri aku. Ku deka nuan selalu nyertai ku. Ku deka nuan selalu nyerta ku sepanjang hidupku tiap sitak seputku. Ku deka nuan selalu nyerta ku sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiri aku. Pengerindu tuchi rindu tuchi pengaga besai ngelipat dalam pengaku ati aku digaga nuan baru bersama nuan bersama nuan. Ku deka nuan selalu nyertaku sepanjang hidupku tiap sitak seputku. Ku deka nuan selalu nyertai sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta ati aku. Pengerindu tuchi pengerindu tuchi pengaga besai ngelipat dalam pengaku ati aku digaga nuan baru bersama nuan bersama nuan. Ku deka nuan selalu nyertaku sepanjang hidupku tiap sitak seputku. Ku deka nuan selalu nyertaku sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiri aku. Sebarang alai barang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiri aku. Sebarang alai barang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiri aku. Haleluya Tuhan. Oh, sebarang alai enggau maya minta nuan ngiring kami semua Tuhan dalam pengidup kami laban kami enda udah jalai idup tanpa kuasa enggau pengasih nuan. Kami deka nuan selalu nyertai kami sebarang alai enggau maya awakka nuan nya Tuhan nyertai pengidup kami belama iya. Terima kasih Tuhan Apai di serega tu meh sembah enggau puji diangkat kami lemai tu ngagai nuan. Awak iya sebaka piring ke bau rengut ngerindu ngelantangka ati nuan ari sembah kami ti bendar Tuhan. Nya alai Apai di serega terima kasih puji ke nama nuan. Dalam nama Jesus kami besyukur enggau beterima kasih. Amin. Okey, shalom beri ngagai terima kasih tu lagu kitai nyadi beri ngagai Reverend baru. Okey, terima kasih Pak Titus. Awak tu serang ngagai menyadi kitai Reverend Peter. Ka kunsi jaku Tuhan enggau kitai neh. Okay, awak tu beri ngagai nuan wai. Okey. Terubah iya aku meri selamat malam ke semua kitai ke bisi enggau ampit bagi dalam pengawa kitai besampi malam tu lalu aku ngira bedau bedau tumu lah aku meri ucapan selamat hari Krismas, selamat hari Natal ke semua kitai au laban nya meh hari ke endang dianti-anti kitai ba pengujung taun. Baka taun-taun ti udah, selamat Hari Krismas ke semua kita. Sama. Di dalam beberapa minggu ke datai tu, kita deka manggai di ujung taun 2021. Beberapa minggu da au deka nembu ke taun uhh 2021. Enda berasai kita ngabis ke taun tu. Taun 2021 tu taja pin kitai bedepan enggau Cabaran ti pemadu balat ti pemadu berat amat kita nemu covid 19 ti nyadi sekandang 2 taun ti udah tu. Utai ke enda disadang kitai tang nyadi. Tang puji Tuhan semua kitai keluarga kitai semua udah melalui cabaran ti balat tu ketegal Tuhan ke udah nulung kitai dan nyelamatka kitai amat pun bisi mega raban kitai ke kena positif. Tang Tuhan ngeraika sida iya. Au puji nama Tuhan ketegal sampi semua kitai semua raban dalam gereja kitai ke kena positif Tuhan ngeraika sida iya. Au jadi malam tu aku deka mai kitai muji Tuhan ketegal pemanah pemanah Tuhan pengasih Tuhan aku enda fokus jaku Tuhan enggau masalah covid agi laban suah amat kitai besebut ke nya. Tang aku deka mai semua kitai deka muji Tuhan datai bujung taun, muji Tuhan ketegal pemanah, ketegal pengasih Tuhan dalam pengidup siku-siku kitai, ketegal pemanah enggau pengasih Tuhan dalam pengidup keluarga kitai sepanjai taun 2021 tu. Au nya alai aku deka macha ari bup Masmur nyadi jaku Tuhan malam tu. Enda panjai tang nya nyadika pelasar kitai sampi kitai malam tu. Masmur 103. Bup Masmur 103 aku deka mai kita macha ayat 1 ngagai ayat 5. Masmur 103 ayat 1 ngagai ayat 5. Tu ke bunyi dalam jaku Iban. Aku tu macha ari salinan Bup Kudus Iban ke baru. Nyangka anak tu sebaka enggau salinan ke lama suba. Tang ketu ke bunyi iya, Puji meh Tuhan. O semengat aku pia ko pemasmur tu nih meransang semengat empu muji nama Tuhan. Semua semengat roh enggau tubuh aku. Puji meh nama iya ti kudus. Au. Semengat atu semengat aku ayat 2. Puji meh Tuhan lalu anang enda ingatka penelap Iya, iya nya penelap Tuhan. Iya ngampun sereta semua dosa aku lalu ngeraika semua penyakit aku. Keempat, Iya ngelepaska aku ari kubur lalu merekatka aku ngena pengerindu enggau pengasih. Ayat kelima, Iya ngemuaska ati aku enggau utai ti manah. Ngambika aku seruran biak sereta kering baka menaul. Dalam ayat 2 tadi ni ujung ayat 2. Tuhan tentang anang ingat ke penelap Tuhan. Anang ingat ke pemanah iya. Anang ingat ke pengasih iya. Ki udah dipandang kia ba kitai sepanjang taun 2021 tu ari bulan Januari nyentuk ngagai bulan 12 tu. Mayuh amat pemanah Tuhan, penelap Tuhan, pengasih Tuhan ke diasai ke semua kita enggau aku lah. Aku nemu nya eh. Ti aku deka meri peluang tu endur kita besaksi siku-siku ke pemanah Tuhan, ke penelap Tuhan yang kana chukup semalam endur kita besaksi ke pemanah Tuhan, berkat Tuhan, penelap Tuhan dalam ruang bilik kita sepanjang tahun 2021. Taja pun eh, kita tadi nya berdepan enggau cabaran ke berat amat baka kedua tahun ke udah tu. Ya. Jadi nitih ke Mazmur tu, bisi lima perkara ke dikunsi aku ke kita semua malam tu. Utai ke ngasuh kita amat amat bersyukur ke Tuhan. Utai ke ngasuh kita berterima kasih ke Tuhan. Meda penelap Tuhan sepanjang tahun 2021 tu. Nombor 1 ayat 3 ne. Ayat 3 dia nyebut. Tuhan ti ngampun semua dosa kitai. Dikira aku nadai siku kitai ke berani nyebut diri empu nadai bedosa di mua Tuhan. Pai taun 2021 dalam runding kitai, dalam ati kitai, dalam ulah kitai, dalam pengawa kitai au sepanjang taun 2021 dipelaba ke aku. Nadai siku kitai ke berani ngaku di mua Tuhan, kitai nadai salah di mua Tuhan. Bayangkan sepanjang taun 2021 berapa kali kitai udah silap di mua Tuhan, enda nitihka peneka Tuhan, enda ngereja utai diasuh Tuhan ke kitai. Pelaba ke aku ukai sekali, pelaba aku bisi nya bepuluh kali kitai silap, kitai kelanjur jaku kini enggau pangan diri. Enda ngereja pengawa ti disebut Tuhan. Au, nya alai ayat 10, ayat 11 dia madah Tuhan enda malas kitai setimpal enggau pengawa ke deka kereja kitai. Nya ti ke manah Tuhan enda malas dosa kitai setimpal enggau pengawa ke dikereja kitai. Ti sema Tuhan nya baka mensia malas kitai setimpal enggau pengawa ke kereja kitai dapat baka ku enda idup kitai menyadi ke pengeringat Tuhan ninggang kitai. Tang Tuhan ku iya enda malas nya laban nama laban iya Tuhan ke ngampun kitai. Iya Tuhan ke ngampun dosa kitai menyadi. Nya ke manah amat dalam pengidup kitai orang ke arap ke Tuhan. Tuhan ngampun dosa kitai. Udah nya ayat 3. Ku iya Tuhan ngerai ke penyakit kitai. Bayangkan mega dalam taun 2021 tu. Berapa kali kitai tadi nya kadang-kadang enda sihat sakit enda nuan bini nuan ga enda bini nuan bala anak nuan ga enda entu gerai tiga penyakit pengelemi tubuh Tuhan ngerai ke kitai bagi baka da sebut tadi raban kitai kena covid positif nya Tuhan ngerai ke iya. Au Tuhan ngerai ke semua nya kebuah kitai tadi nya sehari tu kitai bempu tubuh ke sihat. Nyentuk ngagai ujung taun tu mega ti agi bempu tubuh ke sihat. Nya ketegal penelap Tuhan, pengasih Tuhan ti udah bepandang pia nyadi layak meh Tuhan dipuji kitai meh agi. Layak meh iya dadu nya kitai besyukur pia laban pemanah penelap iya ti udah dipandang ke kitai. Ti ngingat ke Mansut 15 26 genap kali kitai bisi ngelemi tubuh enda sihat tu meh jaku Tuhan ke dikingat kitai. Mansut 15 ayat 26 neh ujung ayat 26 nya madah ke Tuhan iya mesti ngerai ke kitai. Nya alai menyadi lebuh kitai sakit berat enda tu meh jaku Tuhan diklaim kitai ba pengidup kitai Tuhan nuan mesti ngerai. Minta ampun weh. Nantu ringa neh. Nya meh laban nya. Okey. Ya, boleh dah. Okey, terang. Nya lebuh kita bisi nak tubuh kena tu gerai wai tu meh jaku Tuhan ke disebut kita kita empu dah claim kita. Kita Pemansut 15 tu. Tuhan nuan meh pengerai aku. Enggau bup Yesaya 53 ayat 5 ayat ke biasa disebut kita belama laban bilur Tuhan nya meh kita gerai. Nyadi puji Tuhan taja pun dalam taun 2021 tu tadi nya kitai kadang-kadang kena penusah laban ke sakit. Tang Tuhan ke ngerai ke kitai. Au puji nama Tuhan. Yang ketiga dalam ayat 4 nya ketiga Tuhan ngelepas ke kitai ari kubur. Mega enti nuan bepikir sepanjang taun 2021 tu bayangkan berapa kali kitai tadi nya nyuka mimit-mimit da. Mimit da tua tama ke lubang kubur ketegal ti terlibat dalam kemalangan ketegal tu ketegal nya au tang Tuhan ngelepas ka kitai nyentuk pemati nya enda nyadi ba tubuh kitai enda nyadi ba keluarga kitai mega laban Tuhan ngelepas ka kitai lubang ari lubang kubur. Tu ukai ketegal nasib nyadi ne kitai enda bepanggai amat ba nasib tang kitai nemu Tuhan. Ti ngelepaska kitai. Amat pun kadang-kadang tua kena kemalangan aksiden kerita tua tadi nya abis rusak. Tang tua selamat. Tubuh tua bakal kin kitu tang tua selamat nyadi. Nama kebuah laban Tuhan ke ngelepaska kitai ari lubang kubur. Tu mega mai kitai muji nama Tuhan pabila datai ba ujung taun ke tu ngingatka ari bulan 1 ngagai bulan 12. Besai amat pengasih Tuhan ke ngidupka kitai. Kitai semua nemu ninting hari kitai tu bebaikka kerita kin kitu, nganjung nembiak sekula, kereja kin kitu. Sepanjai hari tua mai kerita menyadi. Seagi-agi tua bedau pulai ke rumah, tua bedau nemu nempu selamat. Nya Tuhan ngelepaska kitai menyadi nya ari lubang kubur. Nya kebuah mega kadang-kadang kitai enggau raban kitai ngintu orang ke mati nganjung sida ke kubur menyeri tang nuan meda nuan empu ku nuan puji Tuhan aku agi selamat nyentuk ke sehari tu. Nya ketiga keempat ayat 5 au ayat 5 Tuhan ngemuaska ati kitai enggau utai ti manah. Tuhan ngemuaska ati kitai enggau utai ke manah. Nadai kala Tuhan tau nya ngelak utai ke jai nyadi ba pengidup kitai tang iya selalu ngemuaskan ati kitai, pengingin kitai enggau utai ke manah. Bayangkan sepanjang taun 2021 kitai berunding nadai kala kitai pungkang, nadai kala pungkang pemakai, nadai kala pungkang belanja, nadai kala pungkang gari laban Tuhan ke ngemuaska utai ke manah ba pengidup kitai menyadi. Enggau meda orang bukai ke ngelingi nuan bisi mega siku dua orang. Orang ke pungkang pemakai, pungkang belanja tang nuan bepikir ke nuan empu, ke nuan puji Tuhan meh sanu kitai sebilik. Sepanjang taun 2021 tu nadai kala tua kitai sebilik pungkang pemakai, pungkang belanja dia-dia tua suntuk Tuhan muka jalai meri belanja, meri pemakai ke chukup ke kitai. Tuhan meri semua ti ke manah nyadi ba pengidup kitai menyadi nih. Tengingat ke diri empu lalu ngingat ke jaku Tuhan mega Matthew 6:26. Ku jaku Tuhan, indah burung nadai nanam, nadai ngetau, nadai nyimpan, tang Allah Taala meri sida makai. Tu meh jaku Tuhan ke selalu nama munyi ku kitai ngeringka pengarap kitai menyadi. Tuhan enda ngelak kitai. Iya enda ngelak kitai lapar kebeluran, enda ngelak kitai pungkang. Tang Iya deka meri semua utai ke manah nyadi ba kitai menyadi. Awakka nya ngemuaska ati kitai ke arap Iya. Nya ujung hari 5, ku iya ngambika kitai seruran biak sereta kering baka menaul. Tu mega utai ke nyadi ba semua kitai menyadi nih. Amat umur kitai makin hari majak tuai, tubuh kitai makin hari majak lemi, tang runding kitai, ati kitai selalu seruran biak di mua Tuhan. Nama kebuah? Laban kitai selalu bepanggai ba Tuhan, pengarap ke penyaup kitai datai ari Tuhan. Au taja tubuh tua lemi, umur tua tuai, tang selalu bepanggai ke penyaup tua datai ari Tuhan. Nyadi ku jaku Tuhan dalam Yesaya belawa ke aku nemu magang kitai orang ke nganti penyaup datai ari Tuhan iya aa baka burung menangul ke ngindang tinggi atas remang sebaka orang ke belanda enda nemu lelak sebaka orang ke bejalai enda nemu lembut. Tu nyadi ba kitai semua da pelaba ke aku menyadi ne meda. Ngasai diri empu enda baka taun ke udah ku nuan taun tu berubah amat aku enda sanu enda baka taun ke udah au aku nyu lemi tulang lah nyu enda tegar agi lah nyampai ikak lah enda baka dua taun ke udah. Taja tubuh tua berubah tang ati tua seruran biak di mua Tuhan. Tua biak kering ngindang baka menaul tua majak ngereja pengawa ke Tuhan. Au. Nya alai Isaiah 40 ayat 31 nya ayat ke biasa amat dibacha kitai orang ke nganti penyaup ari Tuhan. Iya baka menaul ke ngindang tinggi. Tu utai ke nyadi ba kitai. Nya alai dikena penutup jaku Tuhan mela entu enda panjai. Aku mai kitai aram kitai semua. Au, anang semina fokus ke runding kitai ngagai penusah ti nyadi ketegal COVID-19 iya ke nyadi-nyadi menya menyadi ne. Tang aram kitai muji Tuhan ke pemanah iya ke siku-siku kitai. Dalam taun 2021, ke pemanah Tuhan, ke penelap Tuhan ke keluarga kitai, ke raban gerija kitai ba semanjai taun 2021 tu neh. Munyi ku jaku Masmur ke dibacha kitai. Nyadi tu aja jaku Tuhan ke dikunsi aku ke kita malam tu sebedau kitai ngujungka taun 2021 tu. Aram semua kitai bela meri terima kasih ke Tuhan. Tuhan ninga sampi kitai. Tuhan merekatka kitai, orang bukai ari kiba ari kanan, di mua di belakang kitai kena penusah, tang nuan enggau aku, keluarga kitai semua selamat. Semua nya ketegal penelap Tuhan, pemanah Tuhan ke udah dayan kia ke semua kitai. Aram jam ke mata kitai ke besampi dulu sebedau aku nyerahka tu ngagai iya ke bekunsi pekara doa malam tu. Besampi kitai. Apai kami Allah Taala di serega kami. Dalam berapa minggu ke ka datai tu kami deka manggai ba ujung taun 2021. Enti kami berunding ari pun taun tu suba Tuhan mayuh utai ke nyadi ba runding kami laban kami meda utai ke nyadi sekitar kami, sekeliling kami. Kami diperhadapkan enggau cabaran ke balat amat ngasuh kami Tuhan enda ulih entu begiat, enda entu ulih begerak. Ngasuh pengawa kami terehat. Ngasuh runding kami mayuh segau-segau kin kitu, berunding ke tu, berunding ke nya. Kadang-kadang mega Tuhan, kami enda entu ulih tinduk malam berunding ke utai ke nyadi. Berunding ke bala anak kami ke jauh, ke bekereja di menua bukai. Berunding ke kaban belayan kami, bala menyadi kami Tuhan. Ketegal keadaan ke benung ditempuh kami Tuhan. Tang puji ke nama Nuan. Nyentuk ke sehari tu Tuhan kami semua gerai. Kami semua selamat ketegal penelap Nuan, pengasih Nuan, pengerindu Nuan ke udah ngemataka kami. Nya ukai tegal nasib kami Tuhan, tang kami nemu Tuhan Nuan lebih ari nasib. Kami nemu Nuan Tuhan ke endur kami betuai, endur kami manggaika pengarap kami. Kami nemu Nuan Tuhan Apai kami Allah Taala di serega, ke selalu nguluka kami, ngintu kami, merekatka kami. Bila kami suntuk, Nuan meri pemakai belanja ke kami. Bila kami tusah ati, Nuan ngelantangka kami, Tuhan. Bila kami kecewa, Nuan ngangkatka kami, Tuhan. Laban Nuan meh sulu ati kami, baka lagu kami tadi, Tuhan. Enda kala Nuan ngelengkaka kami, enda kala mega Nuan ngelebuka kami, Tuhan. Nya alai Tuhan, malam tu kami ngingatka pemanah Nuan sepanjai taun 2021 tu. Nuan udah ngampun dosa kami. Nuan udah ngeraika penyakit kami. Nuan ke udah nyelamatka kami ari bahaya maut, ari lubang kubur. Nuan mega udah ngemuaska kami, Tuhan, enggau utai ke patut ke Nuan ke peneka ati kami. Nuan meri kami pemakai ke chukup, meri belanja ke chukup. Nuan ngemujurka pengawa kami, ngemujurka bisnes kami. Nuan ngemujurka bala anak kami besekula. Semua nya ari penelap Nuan, pengasih Nuan ke udah dipadahka Nuan dalam Bup Kudus. Nuan mega meri kami tu ati ke kering. Ngambika kami Tuhan seruran baka menaul Tuhan enda nemu lelak, enda nemu ikak. Nitihka Nuan, mela Nuan ngereja pengawa ke Nuan Tuhan. Nya Tuhan ke besampi ke jaku nutu Tuhan dibai kami, dikingatka kami. Kami Tuhan sentiasa seruran besyukur ke Nuan Tuhan dalam pengidup kami orang ti arap ke Nuan. Berkat ke semua kami Tuhan ke malam tu masa kami deka besampi mega. Tu dipinta kami dalam nama Nuan Tuhan Jesus Tuhan enggau pengidup kami mensia kami udah besampi. Amin. Okay, terima kasih wai. Menyadi kitai Reverend Peter. Okay, jaku Tuhan cukup badas. Okay, enda munyi ku iya tadi.